every day's a dream when I'm carrying your love with me. I'm carrying your love with me. Oh, yeah. Mapachtli, el que tiene manos. Así decidió llamar a estos pequeños bribones la cultura náhuatl. Es probable que te hayas topado con alguno husmeando en tu basurero en la noche. Y aunque la basura de un hombre es el tesoro de todo mapache, lo cierto es que les gusta lavar la comida con agua antes de hincarle el diente. Su agilidad, inteligencia y apariencia es engañosamente parecida a la de un gato. Sin embargo, forman parte del suborden de los caniformes, lo que los hace genéticamente más cercanos a los perros, osos, comadrejas e incluso focas antes que a los gatos. Aunque es un conocido posible transmisor de la rabia y en México no es fácil, en algunos estados americanos se permite tenerlos como mascotas, con los cuidados necesarios. Y después de ver videos como este, no creo ser el único para quien resulta una idea muy tentadora.